Maariyo la hinoo baalu ye, aniŋ a la bambaŋ, ka a wirikiti ka a bambaŋ ka a tu wo ɲaama. Baadiŋolu, ali niŋ ali baadimmaa le mu, Mr Tenkobo, AKA I'm the only romantic man in my village. Only. Ladies and gentlemen, bii n naata le bii ka diyaamu kiisato doolu la, meŋ be dendiŋ Doctor Baba Jarra kotenke, a la kiisato fulanjaŋ walla a la kacaa fulanjaŋ, aniŋ n na fanaa diyaamu la meŋ na, fo le ɲooma, fo i maŋ ɲooma, ŋa too bula hakkilimaalu buloo kono. We are not here for only you, or neither you, or you, or you. We are here for whole nation. And we must fight for this country, and we get only this country. Anything we see, m be a kata la, ŋa feeroo bee kata ŋa loo a la, fo ŋa a yitandi meŋ be keeriŋ. Ŋa a je ko maa tooɲaa wati. Justice, justice is mine. We will stand for justice. We will die for justice. And then justice is mine. Nobody can fool us. And don't try. Don't try. You can't do that. Now we are in that. Thank you. You understand? Good. Obi-Wan. M be jamfari la le bii de. Watch. Duwoo kuma ti. M be a ke la le watch. So, ladies and gentlemen, bii n le fanaa la kacaa la, Baba Jarra la kiisato meŋ na, a ye kacaa meŋ soto, and then, I forget about this place. Tooɲaa Kese Wuleŋo. Tooɲaa Kese Wuleŋo, Tooɲaa Kese Wuleŋo, no, Alhaji Mohammed. So bii n le fanaa la kacaa la wo fannaa la bii. La ilaha illallah. Wo bii baalu feleŋ taa signaloo buusi la je, bari n ka a loo domandiŋ foloo. Niŋ ŋa ɲoo kontoŋ. M baadiŋolu, janniŋ ŋa duŋ programme kono foloo, m be video la naŋ foloo. Ali feeroo bee kata, ali comment box o kono jiibee, ali be linkoo je la jee meŋ ye a loŋ ka a fo ka a be fo Bantaba. Jee Bantaba ka duu baake. Bari kulloo meŋ be jee, ite maŋ ite a loŋ noo la fo niŋ i dunta jee. Bari a kana ke duŋ kenseŋo fanaŋ ti de, niŋ i dunta kata ka i subscribe. I be a je la ko kacaalu mennu be naa la naŋ. Baadiŋ. Free your mind. Enjoy yourself, bro. We are here to, you know, to make you feel joy, bro, nigga. To make you happy, you know what I'm saying? Although we are trying to do all our effort to do that, you know what I'm saying? So forget about the stress. Don't allow somebody to stress you. We hate that. Don't stress Tenkobo. Ladies and gentlemen, let's go back to business again. Obi-Wan, stand by. Who know this? Doctor Baba Jah, bii n le fanaa la kacaa la, aniŋ Alhaji Mohammed ye meŋ soto, bii n le fanaa la kacaa la wo fannaalu to. Obi-Wan, bring the video. I salute you with all my power. Welcome. Welcome. Okay, Obi-Wan, kono ŋa 30 seconds dii a la. You understand? So just like 1 minute doroŋ after the video, I'm follow. So ladies, please stay tuned. Don't move. Don't move. Don't move. Don't move. Don't move. Ladies and gentlemen, okay. Ali ŋa video jiibee ɲoo la, please. Obi, Obi-Wan. Faddal ya Raj. Moolu maakoyi baŋ. Bismillah. Ali ŋa Baba Jah jiibee baŋ. A la kumakaŋ ŋa a lamoyi aniŋ hakkiloo la, m be naa meŋ laa a kaŋ, ŋa a laa a kaŋ aniŋ hakkiloo la, ŋa a too tu hakkilimaa buloo kono. Niŋ m benta alikiyaama, n si taa a bala jee. Wassalam. Tono. Yoo, a bota saatee mutoo, i ka a fo a ye Gujarat. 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 India bankoo kaŋ. Alfuseini Dabo taata fo Gujarat. Hani, a maŋ taa Gujarat de, a taata jaŋ ne to, mooroo ɲiŋ naata wo le to, mooroo. Kono a la mooriyaa futata fo Gujarat. Fo Gujarat. Lamoyi kana muŋ fo de, anduŋ n lafita puru Gambiyankoolu bee ye lamoyi niŋ hakkiloo la. Moolu bee lamoyi kaŋ. I kana lamoyi niŋ. Duniyaa le bee jiibee kaŋ. Haa. Biriŋ n taata jee, Mooroo ɲiŋ a ye juubeeroo ke, a be a la kuwo muŋ bee ke la, a bee ke already. Kuma kiliŋ a ye wo le fo n ye. A ko niŋ Ousainou Darboe lafita a ye mansayaa, ate ye muŋ je. Wo le mu fo Ousainou Darboe ye a diŋo taa, a ye a sacrifice. A ko fo Ousainou si a diŋo sacrifice. A sacrifice. A ye a dii, haa. Bituŋ saayiŋ, a ye a dii, hani, a ye a dii fo, ŋa a miira, fenkoo loŋ. Buwaalu fo? Jinoolu loŋ, you know. Jinoolu. Jinns, i ye a je. Ousainou si a diŋo dii jinoolu la. Jinoolu la. So, biriŋ a ye wo fo, a ko niŋ Ousainou maŋ wo ke, Ousainou te mansayaa la, aniŋ fanaŋ niŋ Ousainou mansayaata jaŋ, bankoo be ke la seebuutoo le ti. Gujarat mooroo le ye ɲiŋ. Wo le ɲiŋ fo. A keta Ribras. Bansaŋ Ribras. Bansaŋ Ribras. Baba Jah ko, Gujarat mooroo meŋ bota India. A ko Ousainou Darboe ye a diŋo sacrifice. Bari niŋ a mansayaata fanaŋ bankoo be ke la seebuutoo. Haa, niŋ Ousainou Darboe mansayaata, bankoo be ke la seebuutoo. Tenteŋ. So, wo ye a fo Ousainou ye ɲaamiŋ, ɲanta ka sadaalu muŋ bee bondi, ŋa a bee bondi. Saa diŋo ɲanta faa la le baŋ fo a ɲanta ke la ɲaa? Hani, diŋo ɲaa be a dii la jinoolu le la, wo le fo. So, a ɲanta ka muŋ dii moolu la, a ye a dii moolu la. A be ke la moo nambu nambu. Haa, a be ke la moo nambu namburiŋo le ti. Saa Ousainou sonta wo la. Haa, Ousainou sonta wo la. Ousainou agree with it. Haa, m be siiriŋ. Ousainou totally agree with it. Biriŋ niŋ Ousainou be mu toko, Ousainou ko, a ko a la musoolu kono, a ko wolu tambita 7 la le. A ko a la musu fuloolu tambita 7 la. A ko i tambita 7 la le, wo time. Haa. N ko a ye ko bisimila. N ko a ye ko bari ɲiŋ de keebaa maa, n ko a ye ɲiŋ de fo i ye musoo taa i ye a ɲini, because ɲiŋ ye ɲiŋ munta a ye a fo teŋ. So ite fanaŋ niŋ a ye miŋ fo doroŋ i ka soŋ a ma. Haa. So i ko a ye musoo ɲini. Nte le ŋa a fo, haa, n ko a ye musoo ɲini. N ko a ye sabanjaŋo ɲini. N ko a ye because of ɲiŋ ye muŋ fo teŋ, niŋ i ye a miira a jarita le. Let's do it. Gujarat mooroo la kumoo le ɲiŋ. Gujarat mooroo la kumoo ɲiŋ. Bari Ousainou Darboe ye muŋ ne ke, Ousainou Darboe naata bo jaŋ. A niŋ musoo doo ye diŋo soto, Ousainou Darboe musoo muŋ futuu. A niŋ wo ye diŋo soto. A niŋ wo ye diŋo soto. Baba Jah, ite le be diyaamu. I la moyi na nte buka sila. Haa. M be Gambia le wayi. Nte maŋ sila. Ousainou Darboe niŋ musoo ye diŋo soto. Musoo muŋ ye a loŋ a hayi naŋ siiriŋ siyaatu. Siyaatu. A niŋ dindiŋo ɲiŋ. Nte le ŋa a fo, nte, n si wuli faŋ ŋa a fo. Anduŋ hani Alkuraanoo dii n na n si a maa ko, Ousainou Darboe niŋ musoo ye diŋo soto. Musoo muŋ ye a loŋ a hayi naŋ siiriŋ siyaatu. Dindiŋo ɲiŋ maŋ futa. Dindiŋo ɲiŋ maŋ futa. A maŋ futa. A too duŋ? Sunkuto, no, no, hani de. N te wo fo la jaŋ. Sunkutoo la. Hani, n te wo fo la jaŋ. No, bari, kee loŋ fo musoo? No, hani, I cannot say that here. Hani, n te wo fo la noo. Bari, haa, bari ŋa a loŋ ne, bari a be siyaatu jee. Ite le a fo de. Nte Serigne Capacolo, nte le ŋa, anduŋ fanaŋ n maŋ sila. Haa. Nte le ŋa a fo. I maŋ sila. Ko Ousainou Darboe ye diŋo soto, diŋo muŋ ye a loŋ, a niŋ musoo muŋ ye a soto, a maŋ musoo ɲiŋ futuu. Bari a naata dindiŋo ɲiŋ sacrifice. Sa, sa. Ite le a fo. Ribras mooroo. Ribras mooroo yaa. Biriŋ Ousainou Darboe naata. Bari mooroo bota Gujarat le, India. Nte le ŋa a fo, nte lawyer, nte Serigne Capacolo. Serigne Capacolo. Nte le ŋa a fo, a diyaata n ye. A baraka baake. Biriŋ ŋa a fo waatoo, biriŋ a keta waatoo muŋ na. Ate Ousainou Darboe naata siyaatu. Maŋ sukuru bula daa kono. Ousainou Darboe naata siyaatu, jumaa le ka a fintindi, nte Serigne Capacolo ko la. Nte le ka a samba, hani siyaatu fo, nte le ka a samba a ye taa doloo miŋ. Nte le ka Ousainou Darboe, aniŋ fanaŋ n naata Gambia le, n ko Ousainou Darboe ka doloo miŋ ne, n ŋa a loŋ ko a buka doloo miŋ. Ŋa a challenge, ŋa taa Independence Stadium, Alkuraanoo maa ko, n buka doloo miŋ, 1 million m be a dii la Ousainou Darboe la. Niŋ Ousainou Darboe pareeta, n na challenge ɲiŋ, a ye a accept. N so de. So, no, kana interrupt. N be Gujarat le. Haa, no, no, hani, no, no. No, n kana jee. Wo chapter, ba tenteŋ jee. Haa, so saayiŋ, niŋ a loŋ ŋa faniyaa le fo. N niŋ a be Independence Stadium, a ye Alkuraanoo muta ko, nte n buka doloo miŋ, ŋa 1 million o dii a la. Okay, fine. That is a challenge. So after biriŋ a naata siyaatu jaŋ, ate faŋo le ye a fo n ye ko a ye DNA je le. Gujarat mooroo. Haa, n so rek. La sacrifice diŋo be siyaatu. Haa. Ate Ousainou Darboe le ye a fo n ye, a ko n ye ko a ye results o je le ko ɲiŋ mu a diŋo le ti. DNA results o, wo ye a tandi le ko. A ye wo fo i ye siyaatu le. A ye wo fo n ye siyaatu le. So i ye DNA bee ke. I ye DNA bee ke. Ate Ousainou Darboe le ye a fo n ye. Dindiŋo ɲiŋ ɲanta faa la le. Hani de. Dindiŋo ɲiŋ maŋ futa. A maŋ futa. A maŋ futa, a be siyaatu. Bari, n lafita puru moolu si a loŋ ko a be baluuriŋ. A be baluuriŋ hani bii. Dindiŋo ɲiŋ maŋ futa. So ite faamata dindiŋo ɲiŋ na? Nte faamata dindiŋo ɲiŋ na. Biriŋ i be danna la a be sanji joli? No, I cannot say none of that information here. Date of birth, and so I cannot say none of that. But n lafita puru. Baba Jah, a mara ɲiŋ ma na Paamodu ko i maŋ wuluu baŋ wuluu. Hani. Bari fo tooɲaa la. Bari n ko, niŋ ŋa faniyaa le fo. Ali a fo Lawyer Darboe ye ko, i ye a je le. Lawyer Darboe fintita le 1 week biriŋ n naata. A ko a ye diŋo soto, diŋo muŋ ye a loŋ a maŋ kendeyaa baake. Haa, Lawyer Darboe le ye a fo. A ye a fo miŋ? A ye a fo a la platform o to. A ko a ye diŋo soto, diŋo muŋ ye a loŋ a maŋ kendeyaa baake. A ko a ye diŋo soto, diŋo meŋ maŋ kendeyaa. Kendeyaa baake. Gujarat mooroo la sacrifice diŋo. Hani. Fo loŋ fo nte. N so rek. Wo hani. Nte ŋa a loŋ ne ko wo loŋ. A ye ite doroŋ ne wo loŋ. Haa. Nte ŋa a loŋ ne ko wo loŋ. Ousainou Darboe le ye a fo. Biriŋ n naata jaŋ ne ŋa wo statement, Ousainou Darboe ko ate faŋ ye diŋo soto, diŋo muŋ ye a loŋ ko wo maŋ kendeyaa wo ɲaama baake. Bari, niŋ ŋa faniyaa fo, ali a fo Ousainou Darboe ye Capacole ko wo diŋo i ka muŋ fo. Jamaa le diŋo mu i la musu fuloo kono? Niŋ a tara i be wuliyaa la. N maŋ faniyaa la. Ali a fo Ousainou Darboe wo dindiŋo a ka muŋ fo. A ka muŋ fo ko a ye diŋo soto, diŋo muŋ ye a loŋ ko a maŋ kendeyaa wo ɲaama baake. Ali a ɲininkaa i la musu fuloo kono jamaa le diŋo mu wo ti. Nte buka sila de. Kaatu niŋ n be faniyaa wo sacrifice fanaŋ ɲanta ke la ɲaati puru Yaya Jammeh ye jii. Haa, puru Yaya Jammeh ye jii, Ousainou Darboe fo a ye mansayaa. Ok. Ayi, wo lemu second. Haa, bari Ousainou Darboe mistake te daamiŋ. Haa. Mooroo ko i la musoo. Mooroo ye i la musoo le fo i ye. Mooroo, Gujarat mooroo ye wo le fo. A ye wo le fo a ye. Libras. Libras. Ɲiŋ. Bari wo Gujarat mooroo, Indian kaŋo doroŋ ne mu fo Angale mu? Angale mu le. He can speak English. Okay. Very influent faŋ. Very, very influent. Haa, mooroo ɲiŋ a ye wo le fo. Very fluent. Haa. Bari mooroo ɲiŋ ko i la musoo. Bari a maŋ a fo i ye musoo taa i ye a soto banta la. So niŋ ŋa faniyaa fo ko Ousainou Darboe a maŋ diŋo soto banta, aniŋ musoo maŋ diŋo soto banta. Ali a fo nte ko a ye findi, a ye a condemn. A ye a fo ko a maŋ diŋo taa a maŋ a soto banta. Because nte am 1 million percent ko it happened. Am 1 million percent sure ko a happen-ta le. Ousainou Darboe naata Seattle, a ko DNA jee, nte le ka a yoolendi, waatoo niŋ a taata jee, n ka a yoolendi, ŋa a drive fo jee, ŋa a bula jee, ŋa taa n na haajoo la. Niŋ a beeta n kumandi, ŋa naa a pick. Diŋo ɲiŋ be Seattle. So saayiŋ musoo fanaŋ be siiriŋ Seattle. Saayiŋ sadaa danta wo le to. Sadaa danta wo le to. A maŋ naa sadaa doo bondi. A maŋ naa sadaa doo bondi. Wo naŋ ka a le ko Ousainou Darboe neneta mansayaa la ɲiŋ ba, kaatu sadaa wo sadaa, mooroolu ye muŋ fo moolu ye, ŋa a bee le bondi, n maŋ mansayandi noo. Bari ali maŋ faloo bondi. Faloo taa n maŋ wo kalamuta. Tumandoo he was dealing with other people. Fo i ye sadaa doolu bondi, n maŋ wo kalamuta. Nte ŋa muŋ kalamuta, muŋ keta nte kuŋo kaŋ. Nte le ŋa a fo, nte le ŋa a fo ko. Haa. Nte ŋa muŋ fo wo loŋ. Ousainou Darboe ye a faŋo wuluudiŋo sacrifice le. A diŋo ɲiŋ maŋ kendeyaa. A ye naa siiriŋ America, Seattle bankoo kaŋ, aniŋ Serigne Capacolo bee be saatee kiliŋ. Wo musoo, a maŋ musoo ɲiŋ futuu. Nte le ŋa a fo, nte Serigne Capacolo. N ko tooɲaa kesoo, i lafita wo le la. N maŋ nimisa puru ka a fo. Nte musoolu kono, jamaa le dindiŋ wolu, nte naata la Libras. Wo naŋ ka a fo UDP koolu ye, hey, ali teŋ kuŋ, ali ye a bula kaŋ neŋ. Niŋ wo nte ali faa la cosaanoo saafa kaŋ, nte le ŋa ali faa loŋ biriŋ kono. Biriŋ a be duuriŋ, nte niŋ Ousainou Darboe. Biriŋ a be duuriŋ. Biriŋ a be duuriŋ. Biriŋ a be duuriŋ, nte niŋ Ousainou Darboe. Nte le ŋa a fo, nte Serigne Capacolo, aniŋ faŋ n maŋ regret puru ka sii jaŋ puru ka a fo ko Ousainou Darboe ye a diŋo sacrifice le, aniŋ musoo muŋ fanaŋ, a maŋ musoo ɲiŋ fanaŋ futuu. Nte le ŋa a fo, nte Serigne Capacolo. Haa, tooɲaa kesoo ye n kumandi wo le to. So ite le ye sunkutoo ɲiŋ dii a la. Hani de, n maŋ a laa niŋ wo ye a duŋ ɲoo bulu mintoo le. Bari ite le ka a samba jee. N ka a samba jee. Seattle. Seattle. A la address? No, hani, no, I cannot give you none of that. A sutata le. Nte la faniyaa fo la, n baadiŋ, nte mu alifaa le ti, i ye a je le bii, nte la alifaa niŋ n na kummaayaa tambita le puru ŋa sii television to, puru ka ɲiŋ kuma siifaa, muŋ ye a kuma kenseŋo loŋ. Ousainou la alifaa maŋ tambi ɲiŋ ne kaŋo la a la. Hani, hani de, nte buka kaŋ laa Ousainou la. N ko Ousainou ka doloo miŋ ne. Niŋ Ousainou ye a loŋ ko ŋa faniyaa le fo, ali a findi Alkuraanoo ma, ŋa soŋ miliyoŋo la. Nte le fanaŋ ko Ousainou ye diŋo soto, diŋo muŋ ye a loŋ ko a ye a sacrifice, diŋo ɲiŋ maŋ kendeyaa, aniŋ musoo muŋ ye a soto, a maŋ musoo ɲiŋ futuu. Nte le fanaŋ loota ŋa a fo Gambiyankoolu bee, niŋ ŋa faniyaa fo, ali a fo Ousainou finta a fo n ye a maŋ soto. Kaatu a fanaŋ baadiŋ. Haa. So, ok, UDP la leadership ɲiŋ, ite ɲiŋ doroŋ ne loŋ i la kuwolu kono. Kunuŋ. Haa, kunuŋ. I ye meŋ i la kuwo kono, meŋ ye a loŋ ko kuu jawoo loŋ. Haa. Ŋa a bee le ke Ousainou ye, wa. Wo le naŋ ko, coocoo le jiita siyaa. Bari Ousainou Darboe neneta mara ɲiŋ bankuŋ na. Kaatu kuu wo kuu muŋ ye a loŋ n ɲanta ka wo le ke, ŋa a bee le fail. I ye a je le wo wuloo niŋ wo baadiita nuŋ bii, n be kuma doo le fo la nuŋ de. Bari Yaya Jammeh nteŋ. Ate baluu la. Ate, hani de. Yaya Jammeh, according to mooroo ɲiŋ, niŋ Yaya Jammeh, niŋ a maŋ wuli, a ye taa, a kaloo be fili la. Mooroo ɲiŋ ne fo moolu ye. That means ko a si faa noo le. Haa. Mooroo ɲiŋ de, a ye muŋ fo moolu ye. So, Baba Bah, ɲiŋ kuwolu bee ka tara jee le? Number one. Number one. N ko, Ousainou Darboe mu n na house niŋ ŋa ti. Nte niŋ Ousainou Darboe ka taa kuwo bee le jaŋ. A la dindiŋ teeroo, wo le mu nte ti. So, Ousainou Darboe la dindiŋ teeroo. Do you regret knowing him? No. I don't regret knowing him. Niŋ Ousainou Darboe fanaŋ, Gunjur saatee doo bi jee a fele Kacume, Manjakoo bi jee. Hani n maŋ paree foloo de. Ok. Saatee doo fele, a fele, Hey, ɲiŋ faa foloo, Bakary. Saatee doo fele Gunjur bala. Manjakoo le bi jee, jalaŋo be a bulu. Niŋ Ousainou Darboe taata fo jee. Paa bii ɲiŋ, saatewo doo be Gunjur bala. Gunjur bala. Bari ɲinata saatewo to. Haa, ɲinata, ŋa a miira Kacume, hani. Bari ŋa a miira a be Gunjur le kono, wuloo kono. Wuloo kono. N taata fo jee de Ousainou Darboe. Manjakoo bi jee. Manjakoo bi jee. Jalaŋo be a bulu. Nte ɲina la wo de, we went there on Sunday. Bari biriŋ n futata wo luŋo, ŋa jii muŋ je jee, n jaahalita baake. Ousainou Darboe. Saayiŋ biriŋ ali dunta jalaŋo kaŋ, ali ye muŋ ne ke? N taata jee niŋ musoo ɲaa, ɲanta ka muŋ fo a ye, Ousainou ye wo le fo a ye. Wo le muŋ ti? You know, ko a naata puru ka a faŋo karafa musoo ɲiŋ na, ko ate le Ousainou Darboe, wo luŋ faŋ Lansa Nafo a wo le duŋ. A muŋ ne duŋ? Lansa Nafo. Nafo a muŋ duŋ. Lansaŋo loŋ. Puru i be a je moolu kana suutee. Ɲiŋ na fenke sila wo le duŋ. Puru i kana suutee. Puru i kana suutee. Wo luŋo, ŋa jii motoo muŋ faŋo je siloo kaŋ wo teŋ. Nte jaahalita muŋ ye a la bee taata ɲiŋ Manjakoo yaa. N jaahalita baake. I ye a je le fanaŋ n be kuma kiliŋ fo le i ye. Moo fanaŋ nene te a fo la ko i nene Ousainou Darboe je kampeeɲoo kono a ka sali. A buka sali. Kampeeɲoo kono. Ousainou Darboe le ka a fo mansa ɲiŋ la a buka sali. Moo nene te wuli la Gambia bee kono, a ye a fo kampeeɲoo kono, ŋa Ousainou Darboe je a be a fo la Allahu Akbar. Bari ite ka sali. Nte ka sali. Nte ka sali. Bari moo nene te a fo la Gambia bee ko i nene ɲaa Ousainou Darboe je campaign o kono de, i ye Ousainou Darboe je saloo. A buka sali. A buka sali. Nte capacolo, nte le ŋa, an fa nene maŋ soto. Ko i ɲaa Ousainou Darboe je. N ko niŋ Ousainou Darboe ka bo Kartong ka taa fo Koina, naa bee le ye a je. Ɲiŋ bee nene maŋ a je saloo. Ɲiŋ bee nene maŋ a je saloo, niŋ n taata campaign o, niŋ campaign o kono. I ye a je le waatoo doolu, IEC ye listo muŋ dii moolu la, ɲanta ka futa, like, comme like, for example, ɲanta ka futa Busumbala la by 2:30. N buka futa noo Busumbala la 2:30. Kaatu Ousainou Darboe tuuriŋ ŋa doloo miŋ, a baraariŋ. N be futa la jee ɲaadii, on time ɲaadii le. Bari ate te drive kaŋ. No, he was drunk. He was intoxicated. He was intoxicated. Haa. Intoxicated. Intoxicated. N ko ŋa mitiŋo soto Brikama, Ousainou Darboe naata a maŋ jii noo. A be jii la noo ɲaadii, a be tuuriŋ. Moolu, i faŋo ye a loŋ ko duniyaa benta bii. Moo bee benta Brikama. Lawyer Darboe naata Brikama, a maŋ jii Brikama. Bari ŋa muŋ ne fo, we went there ka a fo moolu ye ko, Lawyer Darboe moolu la siyaa waani a maŋ jii noo. Waata Pa Bibo dut. Ousainou Darboe niŋ mu kaboo ti a fele a ye baŋ. Ousainou Darboe kaboo. Niŋ mu fenkoo ti, doloo ti, a fele a ye baŋ bii pak. Saayiŋ ate le ka taa saayiŋ. Hani de, nene maŋ taa saŋ a ye de. Bari ŋa a kaa ka doloo miŋ, niŋ a ka tara siinaŋ a be doloo miŋo la. Kilinteŋ, fulanteŋ, sabanteŋ. Ite le ye a fo. Haa, nte le ŋa, nte Serigne Capacolo. I maŋ nimisa. N maŋ nimisa pour ka a fo. Ŋa a loŋ ka a ye ko, miliyoŋo be laariŋ hani bii de, niŋ a pere de ŋa be Independence Stadium, n be Independence Stadium, n be ali waasa. Nte le ŋa a fo. So saayiŋ we have about 10 minutes pour ka kacaa ɲiŋ ko. Ite ye muŋ ne je, i be muŋ ne advice la Gambia? N be muŋ advice la Gambiyankoolu to, wo loŋ opposition party muŋ ye a loŋ ko i maŋ sii foloo. Good. Very good. This is more than good, bro. Okay. A be naa la baake le, ndeysaan. I ye a je hadamadiŋo keta ɲaameŋ niŋ n ka kari la le. N karamoo ne ko n ye ko, a ko n ye 10 kobo kayi naŋ. A ko n ye moo je alihaaloo alihaalaa to, a ko n ye i si karaŋ noo a la le. N ko a ye ɲaadii? A ko n ye niŋ a be kuu jawu kewo la, i si karaŋ noo le, niŋ a be kuu ɲimmaa kewo la, i si karaŋ noo le. N ko a ye ɲaadii? Bari wo tumoo dindiŋyaa, sondomoo naasoo. A ko n ye i te a understand la saayiŋ, but when you grow, you will understand. But I will try to do my effort so that you can understand a little bit. But I know you cannot understand now. But later on, hani n te keeriŋ i be a fo la n ye ko nene ŋa ɲiŋ fo i ye. Baa wo le mu tooɲaa ti waay. Block saayiŋ. Doctor Baba Jah, clap for yourself. I don't think I will clap for you. Nine. First of all, niŋ ali be teeroolu tomboŋ na, teeroolu kono, ali ŋa teeri kendoolu tomboŋ. Teeroo meŋ ye a loŋ ko hani a duuta le, hani a sikii sakaata le, a te n jamfaa la. Saayiŋ nte maŋ Doctor Baba Jah fo jaŋ de, n be kacaa kaŋ saayiŋ moolu le ma. Doctor Baba Jah ye meŋ ke la, wo le kisilaŋ, ntelu hakkilimaalu, ntelu hakkilintaŋolu, ntelu le ɲanta ka kuwo jiibee saayiŋ n be ke la ɲiŋ kumoo to ɲaadii le. Ɲiŋ kumoo n be a taa la bulu jumaa le to foloo. We are here for justice. Justice is mine. Niŋ ali be teeroolu tomboŋ na, duniyaa daa wo daa landiŋ, ali teeroolu tomboŋ de. Ali teeroolu tomboŋ, jumaa le mu i teeri ti? Jumaa le mu i kuu keeɲoo ti? Jumaa le mu i kuu kafuɲoo ti? I niŋ jumaa le si kuu kafu noo bii? Hani a koleyaata le, a te a fo la. Wallahi summa wallahi. Niŋ ali be teeroo tomboŋ na, teeroo kono, ali teeroo tomboŋ. Teeroo meŋ ye a loŋ ko, i ye a loŋ ko hani a taa sikii sakaata, a te n jamfaa la. A dukuu dakaata, a te n jamfaa la. Ali wo teeroolu tomboŋ de. Ŋa karaŋ meŋ soto ɲiŋ kono, n ka wo le fo ali ye jaŋ de. Baba Jah kumata le, woto Baba Jah, Ala meŋ siimaayaa la, i ye nte karandi baake le. Woto n fanaŋ ŋa domandiŋ meŋ soto, n lafita niŋ n na moolu ye wo talaa. Either you love Baba Jah or you don't love Baba Jah. But saayiŋ Baba Jah ye lesson le ke jaŋ silaŋ. Ŋa karanta ali saayiŋ ko le fo. Ali teeroolu koroosi janniŋ ali teeroolu tomboŋ. Biriŋ musu kundaa, faa kee kundaa. Doctor Baba Jah ko, he is a friend to this man, Lawyer Darboe. A ko Lawyer Darboe mu a la keebaa teeri kendi baa le ti. We do so many things together. He said that he do so many things together with him. Kabiriŋ Africa jaŋ na baŋ fo Seattle, United States of America. Seattle. Maybe you guys, you never been in Seattle, but me, I've been in Seattle for a long time, I'm saying. I've been in United States for a long time, I'm saying. I do my things in United States of California, yeah. I do my English university in California, BI. I do my English university in California, CI. I do my English madrasa school in California, DI. So you cannot say nothing absolutely concerning about the United States of California, yeah. Because me, you know, I do so many things in United States of California, yeah. So I just come back in United States of California, yeah. I don't die. Hey, listen, bro, nigga, listen, nigga, nigga, bro, listen, nigga. Come on, listen, I'm saying. Listen, I'm saying, you know, I wish you went to be in United States, now I'm saying, nigga. Come on, baby. Let's focus what we are saying right now. Niŋ ali be teeroo tomboŋ na teeroo kono, ali koroosi baake. Wallahi, billahi, tallahi. Niŋ a ye a tara a ka meŋ fo jaŋ teŋ, kuu sotoriŋo le mu. Woto ɲiŋ ye Lawyer Darboe busaa faŋo le to de. A fanaŋ be kabaŋ daɲiŋ na. Haa. Saayiŋ Gambiyanoolu, ali ka politikoo, ɲiŋ ne mu ate le politikilaa ti. Niŋ i be mansa kuŋ, i be mansa support la. Mansa ye mennu ke, a kata baŋ ye yitandi moolu la, aniŋ a la sondomoo kono, a lafita ka mennu ke, a maŋ ke noo waatoo la detoo kamma, ali ye wo fanaŋ fo moolu ye. Ite meŋ fanaŋ be palaasoo ɲiniŋ kaŋ, i hamoo niŋ meŋ mu, i ye a fo, i ye kata kuwolu meŋ ke, i ye a fo, ɲiŋ ne mu politikoo ti. Niŋ nte, I think, niŋ a tara m be a understand kaŋ very well. Bari fo ka loo ka ɲoo kumakaŋ, ka ɲoo tiɲaa, ka ɲoo ke. So this is politics. Wo le ye a tinna fitinoo te boŋ noo la. Wo le ye a tinna i ye fita i ka a fo Gambia politikoo, a ye n kijoo bo, wala a ye n kijoo bo n kara moyi, bari i ye a loŋ saayiŋ nuŋ ŋa a loŋ ne what is going on. These are the problems, wo le ye a tinna still now, problemolu be ke la Gambia, wara wara, yuma wala ka, kaari political, kaari ɲiŋ political kaari benta le, i ye ɲoo lapi le, i ye ɲoo ke teŋ ne, i ye ɲoo sayi teŋ. Because this kind of things, I'm saying. Ali teeroolu tomboŋ teeroo kono. Good. Question number 2. The constitution, bankoo la constitution o kono, fo a be jee le comme ko, misilimoo dammaa ne be ke la mansa ti baŋ? If I may ask. Moo-wo-moo niŋ bankoo to i keta misilime ti, misilimoo tanoo, moo-wo-moo niŋ Ala Taalaa ye i soondi mansayaa, i be mansayaa la le. A maŋ tara n na constitution kono ko only Muslim ne be baroo ke la bankoo la. Fo ka doloo miŋ, fo a be constitution kono ɲiŋ ne doloo miŋ te ke la mansa ti baŋ? If I may ask. Awa jaa, come on. Ali be diyaamu le politikoo la. Ali politikoo ke with, you know, ali be, oh my goodness, man, come on, baby. May his soul perfect rest in peace. This boy is dying, nigga. I die again. This boy killed me, you know. He killed me. Yeah. So, ali ka politikoo ke teŋ ne. This is the way you do politics? Ite bota from United States of America. How many hours? Just to come and take a voter's card. Why, come on, Baba Jah, you are a hero. After that, ite maŋ naa feŋ wo feŋ niŋ ke fo ka taa tii platformolu to. I ka i ɲaatiliŋ wandi keebaa la, i be a kumakaŋ na, i ko ite teerimaa le mu ti before. He is your friend before. You do so many things together with him before. Now, i ka naa platform ke ka a janjaŋ. Woto, i ka meŋ fo moo doolu ye m be a unhuŋ na le, bari saama ɲiŋ na ntelu fanaŋ kaŋ pour ka muta teeroo ti, m be n hakkiloo tu la i to le. Haa. I be party wo party to saayiŋ teŋ, wolu bee be hakkiloo tu la i to le de. Because a fele i be moo le furu, i be moo le tenkereŋ kaŋ saayiŋ teŋ. Woto niŋ i ye ntelu fanaŋ kafuɲooyaa, woto m fanaŋ be n hakkiloo m be a tu la i to le. A be party wo party to, aniŋ moo wo moo niŋ be duŋ kaŋ ɲoo kono, i be bo la ɲoo kono. I maarii si a loŋ ko, kunuŋ a be Lawyer Darboe fee le, a sonta a ma, i ye kuu jamaa taamandi, a ye meŋ fo niŋ a tara tooɲaa le mu. Bari bii, a funtita platformo kaŋ a be a fo la, ite meŋ ye a muta teeroo ti, fo i ye a mara i kanata le baŋ? Yes. Do you think you are safe? A be moolu jamfaa kaŋ kunuŋ, meŋ ye a loŋ ko a niŋ a ye kuwo bee ke le. A ka meŋ fo, niŋ a tara kuu sotoriŋ loŋ. Ate le ka a samba fo baa to, ka loo miŋ dulaa to, a ye feeroo miŋ fo. You understand? Ate nahata mooroolu siifaalu bee yaa, biriŋ Seytaani loŋ baŋ, fo jinna loŋ baŋ, fo jalambatu loŋ baŋ, ate naa futata a bee to, i ye kuwo siifaa bee ke. Bii a funtita le, bii a be a jamfaa kaŋ ko politikoo. Wo to ite meŋ ye a kuu keɲooyaa bii, fo ite a ma le i kalata le baŋ? A ye meŋ ke ɲiŋ na, fo a maŋ taa ke noo le fanaŋ na baŋ? Opinion vocabulary. Yes. Yes. Tenkobo, yes. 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 Continue. Good. Wait small. A ka nte bula ka duloo miŋ ne, a ka nte bula ka duloo miŋ ne. Ali hakkiloo tu baake. Ŋa taa another diss again. A ko mooroo ko i ye ko, Indian mooroo, a ka a ko i ye ko, fo i ye musoo laaɲooyaa, bari diŋo ɲiŋ, a te ke la moo ti meŋ ye a loŋ ne ko a la mooyaa si timma. A be muluku meleke le de. A be ke la muluku meleke diŋo le de. Fo niŋ paa bii ka a ye ko, bari nte la musoolu tambita jiidoo la le. Bari wo musoo niŋ ɲiŋ doo ye a siti ɲaama, a maŋ feŋ loŋ jee de. Bari ɲiŋ naata America, Seattle, a naata le ka stroll. Ali jamfaa lamoyi de. Ite le ka stroll. Ite le ka dulaalu bee to, in and out olu. Ate le ka a tamba fo dulaa miŋ dulaalu to. Anduŋ hani ɲiŋ musoo faŋo ye a la ɲiŋ cepeeyaa, ate le ka Ousainou Darboe jandaŋ fo jee. A fo niŋ Ousainou Darboe pareeta, niŋ a be naa la ka a kumandi, a fo ye taa ɲoo la. According to what he say. A si naa ye a pique a samba. Saayiŋ n lafita jaŋ ɲininkaaroo ko dulaa la nte la Baba Jah. Seattle be warariŋ ɲaameŋ. Gambiyanoolu meŋ be faariŋ Seattle, Afrikanoolu meŋ be faariŋ Seattle. Lawyer Darboe ka ɲiŋ naa meŋ bee ke Seattle. Moo moo niŋ buka lawyer, ite, i si evidence le meŋ ye a loŋ ne ko, niŋ lawyer Darboe naata Seattle, meŋ ka ate le je, ali be stroll kaŋ. Fo moo buka ali je fanaŋ baŋ, walla ali be stroll kaŋ, ka taa dulaalu to, ka taa dulaalu to, ka dulaalu bayindi, ka naa dulaalu to. Fo moo buka ate le je Seattle niŋ a la waroo bee. Fo moo buka ate le je baŋ ite niŋ lawyer Darboe be stroll kaŋ. Meŋ si ali witness. I si wo yitandi noo moolu la baŋ? Number one. Number two, which proof? Because lawyer Darboe be makaamoo meŋ to wo temboo to. Ite si muŋ proof yitandi noo moolu la, meŋ ka picture ti, n si meŋ je noo ka a yitandi ko, yes, this is Seattle, ɲiŋ Dakar to, i niŋ lawyer Darboe be chill kaŋ jaŋ. Which evidence? Which evidence? I si meŋ yitandi noo moolu la ko, this is the evidence. Yes. What is the evidence? Baba Jah, n be ɲiŋ duniyaa tiloo meŋ to teŋ saayiŋ teŋ. Anduŋ Baba Jah ka ɲiŋ meŋ bee fo jaŋ teŋ, a buka year fo. Which year is this? Ɲiŋ happen-ta which year le? Baba Jah is smart, but i be a loŋ na ko moolu le fanaŋ ka i lamoyi meŋ ye a loŋ ne ko they are smart. A buka year fo, a buka month fo. A ka tara Faraba ɲanta kaŋ ne doroŋ. But we are listening. Yes, n be lamoyi kaŋ. No year, a buka a fo ɲiŋ keta ɲiŋ saŋ ne 2000 and bara, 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 or 19 bara, bara, bara. A ka a fo le doroŋ baraw, with no year, with no date. Ite Lawyer Darboe si naa Seattle. Ite niŋ a ka chill. Ali ka taa dulaa to, taa i ka a funtendi motoo kono. Ali ka taa dulaa to. Hani moo kiliŋ, single person, a maŋ ali je meŋ si loo a kiilaŋ kumoo sembentuyaa ka a fo ko this is true. Number one, picture muku. Where is the evidence? Picture funtendi ɲe baŋ, evidence funtendi ɲe baŋ? Hani a tara Lawyer Darboe ye diŋo fanaŋ soto banta, a be n na constitution kono baŋ, niŋ meŋ ye diŋo soto banta, a te ke la mansa ti baŋ? Fo a be n na bankoo luwaa to le baŋ? Yes. Yes. What is the evidence to prove your allegation? No evidence. Yero la keebaa tere teŋ na ka funti. I ka a samba musoolu yaa. I ka naa i ka a jindi, i ka a samba dulaa to tandaariŋ. I ka a soto guli saatee kono. Seattle bee, moo te jee meŋ ye wo seedeyaa ko this is truth. Fo ɲiŋ be n na bankoo fanaŋ kono le baŋ, ɲiŋ meŋ ye diŋ soto outside, a te ke la n na bankoo la mansa ti baŋ? Fo a be n na constitution kono le baŋ? Niŋ a be jee, ali a funtindi ŋa a je de. We can know so that we can be careful in case of tomorrow. Ali teeroolu tomboŋ. Ali teeroolu jiibee, ali teeroolu tomboŋ teeroolu kono. A kummaata baake le de. Ye Baba Jah ɲininkaa Lawyer Darboe la, Adama Barrow la developmentolu meŋ a ye i ke, a maŋ feŋ feŋ fo noo jee. Niŋ i ye a ɲininkaa, a ka tiiti le faŋ. A ko, ko manto ŋa ye ɲininkaari doo ɲininkaa, ko a ye ko, Lawyer Darboe, Adama Barrow ye siloo meŋ dookuu, Yaya Jammeh moo talanta wo dookuu. Name them. A ka Kiang ne fo Badibu, a canta. Allahu Akbar. Ite bota naŋ from United States. Tuma la meŋ i naata naŋ, ite faŋo naata naŋ siloo walaŋ. I taa dulaa to, i la mansa ye dookuwolu meŋ ke, i ye kabakoo yitandi moolu la, a niŋ a hamoo mu mennu ti, i ye i yitandi moolu la, i ye moolu sukusuku, i ye moolu wakiilindi, i ye moolu saayindi, ŋa baŋ ɲiŋ te ke ite la dookuwo ti. Bari ite la bambaŋo doroŋ ka tiɲaaroo ke. Anduŋ i ko meŋ tiɲaa, fo i ye a mara yawmal qiyamati looluŋ na, i ye feŋ wo feŋ laa ɲiŋ kunna, fo i be a laa la i fanaŋ kunna. I be a laa la i kunna le. Show me your friend, I will tell you who you are. Hey! Yes. Yes. Bro, you can't deceive us. Chill. Chill, chill. You can't deceive us. Ali ŋa hakkiloo tu baake. Wo dindiŋ fanaŋ, a dammaŋ ne ɲaa wo je. Duniyaa bee a dammaŋ ne ɲaa wo dindiŋo je. Haa, kaatu a maŋ evidence, a fanaŋ si taa noo meŋ na quoi, niŋ ali maŋ naa kaari ɲininkaa. A dammaŋ ne ɲaa wo dindiŋo je. Wo dindiŋo be muluku meŋ ne keriŋ Seattle. A dammaŋ ne wo dindiŋo loŋ, a dammaŋ ne wo dindiŋo baa fanaŋ loŋ, a dammaŋ ne wo dindiŋo la koɲoo loŋ, a dammaŋ ne wo la suwo kono loŋ. A ka faa niŋ ɲiŋ de. Proof. Nte, we don't see any proof. Any proof. N maŋ a je. I ye ite joo 8,000 dollars la, 170 euro. I ye i la foroyaa waafoo la. Ite ko, ite niŋ i ye taa loo paakoo to, walla duniyaa bee teema, i be 1 million diiloo la. Ite maŋ only 8,000, ite ye 8,000 euro senta dooyaata, i ye i joo meŋ na doroŋ, more or less touch 8,000. Ite la foroyaata i ye a waafi 8,000 dollars la. Ite ka a fo moolu ye ko haa, ali naa ŋa beŋ n be 1 million dii la. Do you think you can deceive us? False allegation. Baba Jah, ɲiŋ maŋ ke politikoo ti. Ite ka i advice le as a brother, nigga. If you catch my advice, or if you understand what I'm saying, and I'm saying, so buggee lu mu xam jomb ko. If you don't understand what I'm saying, so buggee lu mu xam jomb ko. Nan fonde. Ɲiŋ maŋ ke politikoo ti. Anduŋ kuu kiliŋ bi jee, ɲiŋ buka ali ɲaa maloo. Ɲiŋ buka ali ɲaa maloo de. Ali ka kuma baalu taa la, ali ye a fo political party ma, ali ye kuma baalu fo, ali ye kuma baalu fo, ali ye kuma baalu fo, ali ye kuma baalu fo. One day, ali duumaalu ye taa, ali ye muru. Ko billahi, meŋ keta n naata n faŋ seyi de, meŋ keta a keta de, ite niŋ nte kiliŋ dara. Ne wo lemu, kuluta a la de. Baba Jah ko a be NPP le. Woto NPP koolu, ali ɲaa ye Baba Jah la kirisatoolu je le. Kunuŋ a ko a niŋ Ousainou Darboe lemu. A niŋ a ye kuwo bee ke le. Bii a naata wuli a ye a jamfaa. Ate le mu i jamfaa la karoo la. Mennu ka naa i ka bo party doolu to, ka taa party doolu to. Mennu ka bo NPP ka taa UDP. Mennu ka bo UDP ka taa NPP. Ali ali hakkiloo tu ɲiŋ meŋ ka boriŋ boriŋ. Soo buggee lu mu xam jomb ko. Ke nan fonde. N ko, ali ali hakkiloo tu ɲiŋ moolu to ɲiŋ meŋ ka flying, flying. N ka diyaamu ali bee le de. Moo wo moo niŋ bota party to, a la party, ka a la party to, a fo a ye bisimillahi. Bari ali ali hakkiloo tu i to. Ali ali hakkiloo tu i to. Jamaa be kono, they are self-interest persons. Yeah. Self-employment, self-interest, united interest, you know, second interest, you know, and classes interest. Yes. And life interest. And money interest. And 170 interest. Na you sabi o. A ka ɲiŋ meŋ bee fo teŋ, a bankoo la constitution kono muŋ to le, comme ko haa, ɲiŋ dolo mi ite ke la mansa ti, ɲiŋ diŋ soto, a sadi meŋ ke la musu ti, ite ke la mansa ti, a bankoo la ɲiŋ président yaa maŋ ɲoo maa kuu la. Shine your eyes. Niŋ mansayaa maŋ ɲoo maa kuu la, anduŋ a maŋ tara la constitution o kono comme ko misilimoo dammaa ne be ke la mansa ti in Gambia. Hani kiristiyaanoolu bii niŋ Ala ye a semboo dii i si ke noo mansa ti le. Yes. Yeah. Woto ka loo teŋ ka kuma kumoo ye teŋ. At the end, i naa muru kotenke i ye a fo ko a sambata jee teŋ niŋ teŋ niŋ teŋ. I hakkiloo to kumakaŋ doolu bi jee, n ye i fo, a si ke noo kuu doo ti le, a si naa batandi noo saama. Politikoo kana i jari wo la. A maŋ jari wo la. Ite kafuɲoo le mu ɲiŋ ti before i naa kuu jamaa taamandi ɲoo teema. Ite ko ite ka ɲiŋ samba dolomiŋ dulaa to. Ite ko ite ka ɲiŋ samba musu buŋ kono. Ite ko i teerimaa loŋ. I ye a loŋ ne kabiriŋ paasoo be dalasi 7. Baba Jah ka kuma doolu fo jaŋ. Wo time Baba Jah maŋ taa Amerika, Baba Jah taa Amerika, Baba Jah la wari jumaa la, ka loo taamu jaŋ a naata naŋ. Bari a buka i ye a fo jee. Because nte be time kaŋ wo le la. When? When? Ɲiŋ happen-ta when? Which year? Which year? We don't know. We don't know. Nte ka time kaŋ wo le la, bari n ka lafi le ɲininkaa joo wo le la, bari m buka jee soto noo. I ka ɲiŋ meŋ bee fo teŋ, ɲiŋ keta when? Which year? I be a je niŋ ŋa a soto which year, wo dindiŋo be sanjoo meŋ to, hani a maŋ a fo moolu ye, m be a loŋ na le. Haa. I maŋ a loŋ niŋ NIA le be i koo la. You don't know? Let me show you something. I niŋ NIA le be i koo la, be careful, huh? You see? This is my ticket. This is the ticket. I check United States, I go to Seattle to go and take this baby. Nah, it's not true, bro. Stop, stop, stop deceiving people, bro, nigga. Stop deceiving people, bro, nigga. We hate this kind thing, bro, nigga. I'm saying, Baba Jah, i la ɲiŋ kumakaŋ bee kata ka i yanfoo daani Ala Taalaa buloo kono, fo a si yanfandi. Moo soroŋ si meŋ fo i noo kumoo ti. Niŋ ali be teeroo to, moo na teeroo kono, ali si ali hakkiloo tu baake. Bii niŋ moo miŋ tara a be boodoo taa la, a be a tiɲaa la. Ite meŋ ye a ke teeri ti. Ɲiŋ na a be ɲoo la, a be fanaŋ, because hadamadiŋo bee ka a loŋ siyoo niŋ sonkoo naata naŋ. Niŋ ali sonkata, a be fanaŋ tiɲaa la de. Ɲiŋ siifaalu, ali ka kana ɲiŋ siifaalu envoyer moolu ma. Ɲiŋ ne ka moolu dundi ɲoo to bii, ɲiŋ ne ka bankoo durundi. Ɲiŋ kuma siifaalu. Niŋ ali be politique kaŋ, politique ɲiŋ maŋ a ke. Niŋ i be, hani ite faata saayiŋ, Baba Jah ka ɲiŋ kumakaŋ meŋ fo, hani ɲiŋ faata saayiŋ teŋ. Ala kana a ke, Ala maa Ala ye a jamfandi. Ɲiŋ audio siifaa be janjaŋ kaŋ duniyaa kono teŋ, la ɲiŋ vidéo be janjaŋ kaŋ duniyaa kono saayiŋ teŋ. Niŋ moolu faŋ janjaŋ baa, a be ke la kaaba kuwo ti. Ali ŋa a loŋ ko luŋ kiliŋ fo m be faa, aduŋ m be tandaŋ kunna le. Woto kuu doo bi jee, kari fo ali ali hakkiloo tu baake. Daŋa ɲiŋ soto n si meŋ fo i noo. Ɲiŋ si n na kumoo to, salli ala Muhammad, so buke Muhammad buku. Yes. So, bii, moo ye teeri kendoo tomboŋ i faŋ ye. Ɲiŋ diŋ ɲiŋ moo jita ka meŋ na ka a maŋ ke teeri kendoo la. Buutee, a ye teeri kendoo soto. Walla a ye a diyaamundi. A ye teeri kendoo ɲini. Haa. This is big treasure. Hani a tara a sotota le, ka meŋ be fata sotota, i la keebaa teeroo. Kunuŋ i niŋ a ye kuwolu meŋ be ke bii. Fo ite tara la bii ko tenkereŋ. Ko politique. Assalamu alaikum warahmatullah. Sabakara, sarakabar, sabarakarai, I ko mun cry. Saraka, whatever. Please, please. I niyo jii, i lafita ka mun ne fo? I learn to say subscribe. Okay, thank you. I kula yere jii suma miŋ foloo.